Hey. Da haut der Druide. Edgel, the tree near the ruins can no longer be saved. Today, the witch passed there again. I got scared and fell into the hole. I thought that I was done for, that I would no longer be of help to you. And who is this? This girl saved me. Oh, I didn't even ask your name. Hello, I'm Lucia. I need help. That witch brought my brother to the forest, but she was all alone when she left. Herbie said he was left on the clearing with the creepers. I need to save him. Lucia, I'm Edgel. You will not be able to get to your brother alone. The creepers you saw in the field are eager to suck out life from anyone who gets in their way, and the werewolves are the most valuable prey for them. But I can help you. What do I have to do? Wait, how do you know my brother is a werewolf? I myself did not know it until yesterday. I knew your parents, but there is no time for this. Let's make a torch that will scare away the creepers. I have an old one in the attic. You will need to prepare it in a certain way. I will give you a list of actions. Let me help you. You'd better take a rest. You went through a lot today. Okay. I hope it will work out all right. Lucia, come back to me when it's done. I will enchant the torch so it will scare the creepers off. This is how we'll get to your brother. Did you understand everything? Yes, thank you for your help. I am on my way. So, jetzt muss ich eine Fackel basteln. Rezept. Aha, haben wir da erinnert. Pass auf, die pinken Spinnweben, die hab ich schon gesehen. Da ist der Schürhaken. Den nehmen wir mit. Da fehlt mir der Griff. Und da kann ich die ganze Sache zusammenbanschen. Warte mal, die Vogelscheuchen. Wie schaut denn aus? Soll ich so zünden? Nix. Eine Figur, warte mal. Hau se mir rüber. Ja, pass auf, das war die Eidechsen. So, bei der Kiste fehlt mir natürlich dem kein Key, sondern die Symbole. Die drei mal schon aufgehen. Wie schaut da drinnen aus? Edgel said he had an old torch in the attic. I should look around and find something to get there. Da ist er. Der wohnt aber gemütlich. So, das ist der Griff für den Hammer. Moment. Einschlagen können wir nicht. Kann ein bisschen komisch gehen. Der war der Hopfe. Alchemie, also mal. Da drin muss alles gehen. Eine Leiter. Ja, gute Frau. Eine Leiter hab ich nicht dabei. Ganz zufällig. Un ich schatz emol, da fehlt mer was. Der Fuchs, siehst das? Hammer aa scho. Der Fuchs, wirf ich glei mit do eini. Dann san mer den los. Wart emol, Hufeisen. Wie schaut denn aus? Un jetzt muss ich wahrscheinlich die vier Hufeisen do eini bugsieren. Oh Gott. Des, moin ich, kann widder was Längers werren. Pass uff, der schippert die drei um mich. Siehst das? Der dät schun mol passen, gell? Toll, schee, bin ich widder so weit. So, jetzt hätt ich die drei. Aber der ane do. Scheiße, moin des. Wahrscheinlich von der untern Reih irgendwie noch ummert. So, jetzt hab ich den do drüben, fehlt mer der do drüben. Scheiße. Oh Gott. Lös uff. Do mach ich die Krise. Den vierten hätt ich nie gebrucht. So, do kriegen mer jetzt Chisel. Sonnensteine. Der Griff net, oder? Pass uff, do fehlen mer noch die drei Symbole. Do fehlt der Key. So. E Meißel. Eine Gleisung dort. Alter, wo geht denn durch? Ja, durch hier, in den Sumpf. So, un do suchen mer jetzt die Handschuhe. Die Libelle. E Feder. So, des waren die Beeren. Nägel. Hey, des hammer schon. Und dann möcht er einen Spiegel. Wie schaut denn damit aus? Spiegel im Angebot? Des war die Westen. Ein Pfeil. Dort der Pfeil. So, des war des Medaillon. Und dann fehlt mer grad noch Letter. Und die Tintenfassel, weg des. Na, wir kriegen jetzt eine Strickleiter, jawohl. Ich schätz mal, die Pflanzen krieg ich auch mit dem Sonnenstein. Magische Kreaturen. Du, wart einmal, die Stoaner. Drei an der Zahl. Ja, und? Da hin, net, oder? War unlogisch. Ja, wart einmal, wir sausen mal zurück. Wir haben nämlich die Strickleiter. Komm ich da uff? Mal schauen, was er da sagt. The torch probably is in this chest with three locks. How does it open? Hey, du hier. Hat er's aber genau genommen. Und jetzt such ich 15 Vögel. Oh Gott. Bei der Vogel. Und des muss ich jetzt in der richtigen Reihenfolge stapeln. Des untere immer nach oben. Des heißt, ich muss mit dem Ende anfangen. Des passt schon. So, jetzt hab ich 8 von 15. Hey, Jill, hey, Mann. What is this letter? Oh, it has my name on it. Pass auf, zwei noch. Un do dan mer jetzt, was dan mer do jetzt? Ja, pass uff, des muss ich mer zammpassen. Dät ich sagen. Des passt do zamm. Ja, gut. Hey, der Kuckuck. So, wie schaut denn aus mit dem letzten Vogel? Einer fehlt mir noch. Wie schaut denn aus? Ja gut, wir haben's. Und da kriegen wir jetzt die Fackel. Die gesuchte. Ja, du, wart einmal, nicht mehr. Pass auf, da kann ich noch was anrühren. Du, wart einmal. Wir haben doch noch ein Rätsel zum Lösen. Das Rätsel. Dät mer nicht was. Ja gut, oder nicht. Hätt ich gemeint, die passen da rein. Wo sucht dann hin? Ach so. Eine Fackel mit Spinnweben. Wo sucht denn der Plan? Die Fackel reinstecke? Nicht, gell? Wart einmal. Die Käfer, die brauchen wir. Da war nix mehr. Ja, die ganze Sache ist ein bissel unübersichtlich geworden. Bis auf dem Schneiden haben wir nix, oder? Da geht auch nix. Dafür brauch ich was. Scheiße. Ach so, mein Gott. So, da haben wir. Wie schaut denn aus? Braucht eine Brotzeit. Schon, oder? Geht schon. Zur Abwechslung. So, des war de Hirsch. Meen ik. Fählen mer allerdings immer noch zwo.